បាទខ្ញុំបានមិនតិចបាទថ្ងៃនេះពិតជាពិសេសមែនបាទ stock LGG សិចក៏ចូលអាផ្នែក3នេះក៏ចូលដែរបាទអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលត្រូវការប្រភេទ iPhone 11 Pro Max បាទមិនតិចក៏មានតម្លៃល្អដូចគេដែរអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនត្រូវការកុំភ្លេចបាទតំណតំណងខាងមិនតិចខ្ញុំបាននឹងរៀបតម្លៃ special ជូនបាទនឹងមានថែមជូន skin សូមនឹងមានការធានាជូនត្រឹមត្រូវបាទចំពោះ11 Pro Max បាទទាំងអាមេរិកបាទទាំងគេហៅថាសិត A បាទសាំងហុងកុងអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលត្រូវការបាទកុំភ្លេចបាទដាក់លេខទូរស័ព្ទនិងទីតាំងបាទក្រុមការងារនឹងព្យាយាមតាក់ទងទៅវិញសម្រាប់តម្លៃបាទចំពោះ11 Pro Max ខ្ញុំបានធានាជូនបងប្អូនថាល្អតែម្ដងបាទ special ជាងគេបាទនៅលើទីផ្សារតែម្ដងណាថ្ងៃនេះខ្ញុំបានក៏មានចូល stock LG G6 បាទនៅលើដៃខ្ញុំនេះគឺជាប្រភេទដែលទូរស័ព្ទដែលលក់ដាច់ជាងគេប្រភេទ LG ដែលមានតម្លៃក្រោម100ទេបាទ model នេះកាមេរ៉ាខាងក្រោយ2គ្រាប់ច្បាស់មែនតើសម្រាប់បងប្អូនដែលត្រូវការប្រើដូចជាបងប្អូនដែលស្ទើរថាវិការចង់បានលេងហ្គេមដូចជាវាយវគ្គផ្សេងផ្សេងឬក៏រូ PUBG បាទចំពោះបងប្អូនដែលចង់លេងដូចជាប្រណាំងឡានបាទក៏អាចជ្រើសយក model LG G6 នេះដែរបាទចំពោះពណ៌ភាគច្រើនមានតែពណ៌បាទពណ៌ខៀវច្រើនជាងគេនិងពណ៌ Gold សម្រាប់បងប្អូនដែលត្រូវការពណ៌ប្រាក់បាទនិងពណ៌ទឹកសមុទ្រស្រាក៏មានតម្លៃ special ជូនដែរបាទលក់ជូនត្រឹមតែ85ដុល្លារគឺមានឆ្នាំងសាកអាកាស skin សរុប1 set បាទមានការធានាជូនដល់តែ2ខែបាទលើបញ្ហាម៉ាស៊ីនបាទលើបញ្ហាបាទជើងសាកឬក៏កាមេរ៉ាផ្សេងៗគឺបាទធានាដូរជូនតែម្ដងភ្លាមៗតែម្ដងសម្រាប់បងប្អូនដែលយកទៅបាទរយៈពេល1ខែទៀតគឺសម្រាប់ check លើសេវាជូនមកមានបញ្ហាផ្សេងៗខាងម៉ាញេទិកអត់មានគិតលុយជូនទេបាទគឺសេរីជូនឲ្យដោយមិនគិតថ្លៃតែម្ដងបាទអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលត្រូវការ LG G6 ដែលមានតម្លៃបាទ75ដុល្លារបាទតម្លៃនេះមានតែទូរស័ព្ទ grade B ស្ទើរតែបន្តិចទេសម្រាប់បងប្អូនដែលចង់បាន LG G6 ដែលមាន RAM 4G 32G 2018និង 64G គឺ2016ចុងឆ្នាំលក់ឲ្យតែ85ដុល្លារទេអញ្ចឹងតម្លៃនេះគឺ special សម្រាប់ LG G6 ដែលនៅលើដៃខ្ញុំនេះហើយក៏ជាផលិតផលដែលមានតម្លៃបាទគឺកប់សេរីតែម្ដងបាទនៅលើក្នុងដៃខ្ញុំនេះចំពោះ11 Pro Max បាទ11 Pro Max នេះគឺមាន 64G បាទនិង 256G បាទចំពោះ 64G មិនតិចផ្ដល់ជូនត្រឹមតែបាទថ្ងៃនេះហាងឆេងអាប់ដេតថ្មីអាប់ដេតរហូតតែម្ដងបាទចន្លោះគឺ1235ដល់1250សម្រាប់បាទ100សម្រាប់256G 11 Pro Max បាទមាន Gold មាន Silver ហើយនឹងមានពណ៌ខ្មៅបាទផ្ដល់ជូនតម្លៃពិសេសតែម្ដងត្រឹមតែបាទ1380ដុល្លារទេនិង1400ដុល្លារបាទទៅ1410ដុល្លារគឺពណ៌ Green បាទនៅលើដៃខ្ញុំនេះ 256G បាទនិងពណ៌ Green ដែលមានតម្លៃបាទត្រឹមតែ1235ដល់1250មិនមែនគឺគ្រប់ពណ៌តែម្ដងបាទអាចមានពណ៌ខ្មៅពណ៌សពណ៌ Gold សម្រាប់បងប្អូនដែលត្រូវការបាទសម្រាប់បងដែលចង់បាន Green លើសតែ20ទៅ30ដុល្លារទេសម្រាប់ 64G អញ្ចឹង LG G6 75ដុល្លារនិង85ដុល្លារខ្ញុំបាទឆ្លាញ់អ្នកទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចជួយ share វីដេអូនេះមួយខ្ញុំបាទនឹងមានតម្លៃ special ជូនជាពិសេសគឺ LG G6 នៅលើដៃខ្ញុំនេះនិង11 Pro Max ដែលមានស្តុកសាប់សម្រាប់បងប្អូនដែលត្រូវការកុំភ្លេចដាក់លេខទូរស័ព្ទនិងទីតាំងក្រុមការងារនឹងតាក់ទងបងប្អូនវិញខ្ញុំបាទមិនតិចឆ្លាញ់អ្នកទាំងអស់គ្នាជួបគ្នានៅវគ្គក្រោយមកមិនតិចជួបគ្នាម្ដងទៀតតម្លៃពិសេស Note 9 RAM 8GB 512GB តម្លៃនេះមិនងាយរកទេបងប្អូនមកថ្មីជាងមុនទៀតមកគឺស្តុកថ្មី Note 9 RAM 8 512GB បាទប្រភេទអេក្រង់ Super AMOLED និង Resolution 1440x2900បាទសម្រាប់បងប្អូនដែលត្រូវការ model នេះគឺទម្ងន់ត្រឹមតែ200 microgram អេក្រង់ 6.4 inch ប្រពាក់ដោយ chipset Exynos និង CPU Quota Core Kun និង 4 ឯណោះ 2.7 GHz សម្រាប់បងប្អូនដែលត្រូវការ Note 9ដូចថ្មីនេះផ្ដល់ជូន410ដុល្លារនិងទិញកញ្ចប់ឆ្នាំងសាកកាស Chrome Skin និងមានការធានាជូនដល់តែ2ខែបាទ430ដុល្លារទេសម្រាប់ Note 9 RAM 8 512GB នេះមាន2ពណ៌មកគឺពណ៌ស្វាយនិងពណ៌ខៀវសម្រាប់បងប្អូនដែលត្រូវការកាមេរ៉ាខាងក្រោយកប់សេរីតែម្ដងប្រភេទដោយបាទប្រភេទកាមេរ៉ាដែលគេហៅថាច្បាស់តែម្ដងអាច Zoom និងប្រភេទប្លង់ពេលយប់និងពេលថ្ងៃគឺកាត់ពន្លឺបានល្អនិងសម្រាប់ selfie ខាងមុខគឺ8 megapixel បាទនិងថ្ម4100 mAh សាកថ្ម Type-C wireless charge តម្លៃល្អមែនតើបងប្អូនមក410ដុល្លារនិង430ដុល្លារកញ្ចប់ទេ
mà anh chân sắp lập bọn ôn cầm lệch bà phên mà anh thích chui xe ai bọn môi máu khi nhập màn phiêu nữa bọn chui xe môi cứ từ tôi bán làm lại vì thế nâng cả đô bà chun bọn ôn này đồng anh chân làm lại ní cứ special sắp lập bọn ôn này chỉ ở tại chôn mà anh thích cầm lệch chui xe nâng chui chay làm lại vì đô nhìn ngọt nè khi nhập màn mà anh thích xôm ở con xôm nhầm liệp lia chụp nè nâng việc rồi chui xe bông ở con chàng bà khi màn mà anh thích ngay ní khi nhập màn bằng hai chun bọn ôn nơi bộ phết bà adopt 5G đã miễn phố và sọt xa tầm đó mà chúng tôi một đề ní cứ tớp tay nâng chênh thơm mây ở xa xa như thế mà chúng tôi đồng lấy vòng phố ôn và cả lấy mà mơ phố là sọt xa đi vinh cứ phố cốt mà đồng lấy tâm tại pram rồi mà phây từ lá và nâng miễn sang xa các skin số mùi xét mà thầm ra vòng phố này trời ca tầm lấy pram rồi xa mà miễn ca thì này chung đo tại pi khai chúng tôi đã đọc phai chí ní mà bịa chào mà mang tên số bố phố cốt là sọt xa đi nâng phố gold mà xâm lạp bóng phố này trời ca phố khám ác miên đầm lấy mà mình cho đầm lấy bằng thêm mà xâm lạp bóng phố này trời ca phố khám ác mình chẳng đầm lấy ở đó phải chi mà phải đo chung trâm tại pram rồi mà phây nâng pram rồi xa sắp đá lá thì mà một đây cứ miên ca thì nếu chung đo tại pi khai nâng miên đầm lấy vì sao xâm lạp bóng phố này trời ca bao nhiêu lúc bằng to mà cứ ai tình hạ tình hồn mát nâng bảo phê mà nô pram buôn mà nô pram buôn cứ rèm pram ngôi chi mà rồi mà phây bằng bảy chi mình thấy smartphone phát đo chung trâm tại bay rồi chất trọng đà lá nâng xa ăn kết ế tầm đó mà phát đo chung trâm tại bay rồi cao sắp trâm đà lá thì một đời này cứ ếc rong phẩm mùi biểu bốn in và phê super AMOLED nâng 3 tầm ngôn pi rồi mà cả đám và phẹt đo chipset ếch chân nớ xâm rạp bóng bóng là trời cá camera khẳng cao cọp xử lý và pi chút bạc mẹn tên tầm đó nâng camera khẳng múc bà selfie 7 megapixel chúng tôi thông báo chương 4.000mAh bà cầm lịch trời cá phẩm phê mà nâu phẩm 4.000mAh không ai sọt ăn cứ miên đầm lấy bay đôi chất sắp pram đà lá và nâng bay đôi cây sắp pram đà lá và bay đôi chất nâng bay đôi cây pram mà miên thần nếu chú nó bị khai xong rắp bóng phố này trời ca bóng gồm đại sở nơi đây không đi cả sất tại đôi thông mây được hơi ba rem pram môi chi mà đôi mà phay phần bảy chi đo chun bóng trầm tại bay đôi chất nâng bay đôi cây pram chất xong rắp bóng phố này trời ca bóng phê một đôi thì nào mới cầm lịch đạn lịch tù sắp nâng tí tăng không ca nghe nâng tạ tôn chun bóng phố mình cầm thiêu bị xét cầm lịch mà chui xe mà nơi video như mùi phòng nhưng mà mình thích khai nít khi mình ảnh đọc phai chi mà nơi lưu đại khi mình bắt đầu chung trong tại pram rồi mà phây được lá nâng mình sang xa các skin số mùi xét bố ca thử nếu chung đo tại pi khai mà bắt đầu chung bong tại pram rồi xam sắp được lá thì một đèn nít xa kẻ rết e cao sắp pram bốn cho cao sắp pram bốn phía rồi nâng mình rèm pram bay chi mà nâng mềm mà đi pi rồi hai sắp pram mùi chi thơ mò chiêm bốn phong mì liềm phía camera khẳng cao đo tại bay crop nâng một đèn nít ai xa thơ mò vài lệch chạy bàn xong rồi bóng phố này trời ca bảo phết bà đồng lại special nâng đồng lại vì sao xong rạp nô pram buôn mà nô pram buôn ít đo chun tạo bay rồi chất sắp đà lá nâng xong rạp bong vô bà học sắp buôn chi mà rồi mà phay phẩm bảy chi kẻ đẹp ê tầm đó bay rồi cao sắp pram đà lá cho chỉ mùi sang xa ca sổm kín nâng miên ca thì nế chun đo tại pi khai bà đồng lại ní cứ special xong rạp bóng phố tầng 2 nâng phố mùi tiếp bóng phố mà cứ bóng gold bà nhìn phố phố gồm ní bà nâng lỡ đáy trong ní có xa đá bà đầm lấy phá chung trâm tại bay đôi chất sắp đá tư tay bằng tách đi xong rắp bóng bóng này trong bàn xa kẻ rết ế bay đôi cao dụp răm đá chân năng xa ca sổm skin mùi xét nâng miên ca tình nế chung đo tại pi khai một đề ní chân năng bật lật bí bóng đập rạm bấy khai rạm pi nâng pi cho pi đôi mà kẻ rá mà tùm ngôn nâng ế kỳ răng rạm mùi khí bốn ếng super AMOLED resolution đập bốn xa mà phay bằng bốn hốc ประเภทท่อเชียงบนปอนมิลลิออมเปียประเภทโดยกล้องระดับคร่าวแบบปีดอซอสอาแต่มดบ้านในกล้องระดับของบกกับใบเมกาปิเซนหนึ่งไอทอดบ้ากัดปุ่นลื้อบ้าตั้งยุบบ้าปียุบหนึ่งเป็ดไงบ้านล่อแต่มดหนึ่งเมียนบิชเซอร์ฟีออริจินอลจูนหนึ่งสำหรับบองโพในตระกูลหมดเดนี่บ้าลุ่ยจูนเติมแต่ใบโดยจัดจับเดือดล้านหนึ่งใบโดยการจับรามเดือดล้านกระเด็นเอสแอดตัดตัวกาตินิจูนดอแต่ปีไข่บ้านจังดำไหลนี่คือสเปซซอสำหรับบองบองในตระกาประเภทบ้านโน้ตประบุนมาในเลือดไหลขยมจังคอมพลีทบ้าช่วยเซียวิดโอนี่ต่อข้อนี้ต่อไหลเนี่ยต่อข้อนี้ช่วยข้อนี้ในปีกลาง